¿Abandonó? Ajá, ahí Bien. está. Hagan un funeral falso para una persona falsa. Yo esperaré junto a la salida. ¿Hazel? Lo curioso es que alguien de 6 años conozca el concepto de funeral. A esa edad, mucha gente no es, bueno, toda la gente, mejor dicho, no es consciente de lo que implica una muerte realmente. ¡Hazel! ¡Hazel! ¿Dónde estás? ¡En el árbol! Es aquí. Tuba quiere estar en lo alto para ver el cielo y estar a salvo de la lluvia, los animales y las piedras besuconas. Tuba era muy buena. Me protegía y me abrazaba. Me hacía sentir calorcito todo el tiempo. Pero no ese tipo de calor que está afuera y te hace sudar. Un calor interior, agradable. Ah, y gracias a sus hijos por dejarme tener a Tuba. Porque ellos se habían ido y yo la necesitaba. Y quizás ahora que Tuba no está conmigo, pueda volver a estar con ellos. Y ojalá le guste. Ujú. Les digo, la primera vez que vi esta escena se me salieron las lágrimas. Se me salieron las lágrimas. Ahora no tiene tanto impacto en mí porque estoy grabando una reacción, pero si la estuviese viendo sin ánimos de mostrarlo a nadie, seguramente sí, se me volverían a salir las lágrimas, aunque tengo los ojos un poquito aguados. Grace, ¿te gustaría decir algo? Oh, en realidad creo que no debería. Por favor, los funerales son para decir cosas. Creo que Grace no interactuó mucho con Tuba tampoco. Mm, una que otro, una que otra vez, Tuba hablaba y ella decía sí y no solamente, pero creo que entre ellas no hubo grandes palabras, no hubo mucho diálogo. Está bien. Yo no conocía muy bien a Tuba, pero sé que era muy importante para Hazel. Tuba también fue buena conmigo. Exacto. Era callada, pero en el buen sentido. Y nos ayudó. Era muy valiente. Y Tranquila, estuvo bien. Ahora cantaré una canción de cuna que Tuba inventó para sus hijos y me cantaba a menudo. No tengas miedo, nena. No lleves prisa, nena. Yo estoy aquí. No tienes que correr. Hay mucho por hacer y compartir. Pon atención a todo y encontrarás el modo de disfrutar. Vivamos el presente, quitando de la mente lo que vendrá. Por eso no tengas miedo, nena. No lleves prisa, nena. Yo estoy aquí. Tómatelo con calma, mi palomita blanca. Siempre estaré aquí. Gracias por... Se notó, se notó que le pusieron un poquito más de empeño en la animación en esa escena. No sé, la manera tan suave en la que se gira la cámara, queda muy muy bien. estar conmigo, Tuba. Te seguiré queriendo como si aún estuvieras aquí. Miren a Grace, está totalmente destruida. Supongo que en parte sabe que todo es su culpa. Ella crió, bueno, no crió, sino que ayudó a que Simon fuese un psicópata con sus lecciones sobre que los nulos y los nulos. No, señores, los nulos no todos son basura. Grace,
¿Sí? Necesito ir al baño. Creo que hasta ahora es la única persona que ha dicho que necesita ir al baño en toda la serie. Y curiosamente es que no es una persona. ¿Listo? Genial. Ujú. Vamos. El Apex está Esta gente no come, no duerme y no va al baño. No creo que sí hemos visto, creo que sí los hemos visto dormir en una que otra ocasión, pero no recuerdo en este momento. Pero de normal ni comen ni duermen. Perdón, no comen ni van al baño. Nunca, en ningún capítulo. La única vez que lo mencionan es aquí lo del baño. en el siguiente vagón. Veremos qué le pasa a tu número, Hazel asimilará lo que le pasó, no habrá que seguir cuidándola y todo volverá a la normalidad. Ahora verás que Ujú. estar con pasajeros es mucho mejor. Y hasta le pondré tu nombre a un personaje de mi libro, a un personaje muy valiente. ¿Te gustaría? ¡Wow! Eso sería fabuloso, ¿no, Hazel? Hazel ya odia a Simon. Y con razón. ¡Wow! Gracias, Simon. Ujú. La verdadera protagonista de toda la serie. Se supone que, ¿cómo se llama? No recuerdo si era Amelia o Emily, una cosa así. La llamaré Amelia. Por ahí, no sé si fue información fake, pero se supone que ella iba a tener su propia película. Pero claro, como Cartoon Network le tiene miedo al éxito, la película nunca va a salir. En caso de que la información sea verdad, que no recuerdo que fuese verdad, pero creo que sí. Es irónico que pasaran frente, bueno, al lado de la verdadera maquinista y ni lo sepan. Ah, no los veo. Bueno, deben estar más adelante. No sé cómo lograron sobrevivir sin nosotros. 2 personas. ¿Qué? Pero los mostraba aquí, no pudimos haberlos pasado. ¿Se puede saber qué han estado haciendo con los vagones? Ujú. Bueno, gente, lo dejaremos hasta aquí por ahora. A ver qué punto se le dio a este capítulo. 10 de 10. Creo que en este repaso a esta serie no se me ha olvidado puntuar todos los capítulos, la verdad. Igual yo sé que es una tontería que simplemente digo por decir, pero eh, se me olvida. Pero a este le doy 10 de 10. Un capítulo de los que me hacen llorar siempre será 10 de 10. Pero ustedes coméntenme qué opinan, los estaré leyendo. No olviden dar su like, suscribirse, comentar, hacerse miembros y toda la cosa. Todavía no tengo ni un solo miembro en el canal. Algún día alguien dirá, voy a darle 50 céntimos a este canal. Creo que ese es el precio que le puse a las membresías, aunque no haya contenido exclusivo. Pero bueno, poquito a poquito, gente. Ya me tengo que despedir. Nos vemos en el siguiente capítulo. Que tengan una excelente semana. Hasta luego.